Amin dokkané aiyopé lukuto baru. Ngokké min dolu dé sé Borkamuk Goroimari émnang na. Odokké ngomné dok dolungé Kopaksha pori. Acha, no yamné lanam kei bosor ki kang? Ngokké idupé mane okaiko 16 son lokké satto bopon na, 2016 lokké lanam ko dokké supak ko digi ebon 8 bosor man hol sage. Ao omang keijon ko dubo? Ao omang ngokké milong ao dujon ko ne ngémi ekjon ko. Acha, supak baru no bím kapém namé dakkunam mamílo? No pangkumílo aiyopé dubo kupém namé dagé, nai langge kulam no asti bikupém namé dag mam? Nohoi, asti bikunam dé odok gate mabo mane asti ngokko mina biku, ngokko ojing gakir tuin okko. De, apin apang nama supak sin mane ekkebare amoni lung kabla dung. Odok légangé tum gato kuka tani nung imursuman kadone, ngosin imursu dil. Édéng pé tani moinsune dé pak dormo. Émbin ngo moinsulang kangkanpé gogadungku, dalangkuka. Ao mangko kangkan soli minsula dalangkui. Namílo, no, nok yamné dém nai. Asti bidagane nai. Asti dé édémpé binam dé kamang, kintu ketiyaba eitu ngo kutum eme édémpé ukumura take aru gomka minsunam kui. Ko dingka minsunam ko kama asti ko bila. Tarpisot édémí ko okoman mane babi pelai bulum mane ekbar ko koden ngokko sokko atoro belegok dile. Odokké ngo ebar ko ngomka minsukang, ajar ko mane, édémí ko ondhobiswas kam kang no bukké bokkon. Anna do irang kikade millong millo dunggelam kodem bolung maji millong, ami kol bolung dak je ami millo lo. Mane okoman dung logot do kajia pesar korilo, kam daggom. Mane okkom si moinsumang ngo, kodem boge kulam ngo nodem dingka duinam dé na. Eke gotona dé dilo wa bona. Acha gotona dé hoi gol aru odokké sin 3 mah man, 2 mah man hoi gol. Odokké 2 mar pisot ako gotona jangai boyem supak mane oni bar do. Supak bínyim bebosta dé mukap tumnam édun, magap kunam bebosta dé. Magap kunam bebosta dé mane édémí pé sekai kabeng mílo kobor ko bilang kuka, bínyi ganyi dém kabeng mílo dém bulum jonai lang kuka na nombor dém billa tungan nango kangkano pé sekai kabek dagom dém mapa mapa edgala lo bilangka ojing kokang dung bukké, kangkan pé ojing kokang solaila dobo ekuké, dobo ekuké. Ngokkom sin luge mangi, tani pé ngo okai bí gasinam mokong ohing gage mabong. Kangkan pé supakai mungkin sulangku luhin dutoku, imur sutak bona luhin imur sutak gom bang ohin imur sutak gom. Kangkan pé luhin imur sutok, imur sutok na mungkin suge sulam luhin, luhin sutuku, luhin sulangku gangkung ohin, kangkan pé luhin sutok niku agosto ka keneke, kaya sile neke ohin takin na pang sutak bona. No, odokké nok yamné dém magap gela ledupé asti dém bipé lagima bom na madak nang ngoluk palor pora odokké kintu bínyim tu baru magap nam dé magap ru ikuna bínyi okol duk tusuyen. Nai, nai. Tu social media jug noi jano. Édém nom sin lubidungi, ngom asti bina bina dém sin bulu agreement ko ngom lato. Jodi aru asti bi édém pé ngo asti bipé mílo bí agreement sukta sukti ko nimin sui bon dorilo, direct ko édém pé nimin sui, bila alang ngom édém pé ngo dorilo ami bikutak, ngokké bigelang hino hino kol gutom nangum dém nikune na. Onggoton logot ba, TMPK logot, prosakonor logot ngom sukti lua, ngo édém pé dém ma pamang. Kintu buisin eneka etiya goise na punor jabo nalage, oinupé. Asin dém mangkuk lagi ma kangkan pé sola solil dutoku. Aku ngokké buge kulam aku lo oinu kolo lenden kakup lagi ma émna kang madak. Ngosin madak baru milbong kagela milbong kannai kolo, neng kannai kolo amil gínam dém bím aja ko punishment eta lobo lage. Odokké raije pak laina no lobo nalage. Ngo eku nolong, raije, dém raije sin lab lagi mane, dang kangkanpé raije milaila, Boeing kumin sugelam, nemilo dém, sukka sukki gamin sugelam. এইটোতো কৈছো। Raije, émna médang. Dém ayo, bínying majot do ayo agreement ko lobo lagibo, odokké nosin pangkumílo noin ayopé gorona ayop dubo pai kubona. Dém na ngo médagbon. Nokké amin nokkan émna mane. Ngo amin Pame émna gokdak. Pame hoja dé. Pame tai dé. Odokké, okkai ké, ki asile, nok yamné dok, né dok amin nokka? Ritumoni. Ritumoni Pame tai dé bonna. Odokké dukbono dok, ko dok amin nokka? Dukbono dokké Indeswar tai. Acha, noluk dolung amin? Ngoluk dolung amin Borkamuk Goroimari. ঠিক আছে বাৰু, ngo contact কৰি আছো বাৰু। Nokké jodi nok et ko kone dokké potuk dumílo ngom